Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom me niam txiv kwv tij nkauj muam phooj ywg Hmoob mov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hmo no kuv muaj caij muaj nyoog los tias kuv muaj sij hawm, es nyob li hmo no kuv kuj npaj tau ib zaj xwm txheej es kuv yuav muab coj los tham pub rau peb tau mloog nyob rau saum huab saum cua no thiab. Qhov xwm txheej no mas yog ib zaj tshwm sim muaj tseeb tshaj plaws nyob rau xyoo 75 ntawd, ntev ntev ntau lub xyoo dhau los mus lawm. Ces nws kuj yog ib zaj teeb meem tshwm sim rhiab siab thiab txaus ntshai tshaj plaws. Es kuv muab piav los yog muab tham pub rau peb tau mloog nyob rau saum huab saum cua no, es kuv yuav muab hais nws zoo li ib zaj dab neeg. Tiam sis qhov no nws yog ib zaj xwm txheej uas yog ib zaj teeb meem tshwm sim tau ntau caum lub xyoo dhau los mus lawm. Ces kuv yuav muab piav li zaj dab neeg pub rau peb tau mloog nyob rau saum huab saum cua no thiab. Ces nyob rau zaj me no, kuv yuav muab tis lub npe hu hais tias ntxhais ruam txia mus ua tsov. Kuj yog kuv tau los ntawm ib tug kwv uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm no thiab. Es nws kuj muab rau kuv piav los yog tias muab rau kuv tham pub rau peb tau mloog nyob rau saum huab saum cua no laug lub caij lub nyoog thiab ua kev kawm los tias ua kev paub rau peb tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg mloog thiab, los tias peb paub thiab. Es peb mus mloog zaj no seb puas yog ib zaj txaus ntshai thiab nws ho puas muaj tseeb npaum li no thiab. Yog li no, nyob rau hauv ib lub zos, lub zos no nws kuj tsis loj thiab, xws li hais tias nws kuj muaj Hmoob ntau ntau yam Hmoob nyob rau hauv. Ces muaj ib khub niam txiv nws kuj yug tau ob peb tug me nyuam, tab sis tus me nyuam hlob mas yug tau ib tug me nyuam ntxhais. Ces thaum puv peb tag kis los mus xwb, ces nkawd kuj muab tus me nyuam ntxhais ntawd lub npe hu hais tias Maiv Vaj no. Ces thaum lawv muab hu plig tas li ntawd tau ib lub hlis tom qab, ces tus me nyuam kuj muaj mob kawg nkaus li thiab. Tus me nyuam kuj tsis xis neej, ces nkawd kuj nrhiav neeb nrhiav tshuaj, ces ua rau tus me nyuam nws kuj loj lawm thiab. Tab sis tus me nyuam ntawd mas nws loj los thaum nws muaj ib xyoos ntau xwb, ces nws yeej tsis tau txawj mus kev thiab, nws yeej tsis txawj hais lus ua tab ua tauv los tias hais lus dog dig li. Ces thaum nws muaj ob xyoos lawm los nws yeej tsis txawj hais lus li thiab. Mas nyob rau tus ntxhais no, ces ob niam txiv no kuj nrhiav neeb nrhiav tshuaj kawg nkaus coj los kho li, tab sis yeej kho tsis tau kom nws txawj hais lus li. Ces nws kuj yog ib tug ntxhais ruam tsawv thiab lauj thaum ntawd. Ces xav tias tej zaum ntshe tsis tau muaj hnub nyoog heev es ntshe nws thiaj tsis txawj hais lus xwb. Ces tom qab ntawd kuj cia cia li ntawd ces twb dhau li plaub tsib lub xyoos dhau mus lawm. Thaum tus me nyuam ntawd nws twb muaj tsib rau xyoo lawm ntag. Ces nws yeej tsis txawj hais lus li lauj, hais lus ua tab ua tauv, ho piav tes thiab. Nws yeej tsis txawj hais lus li ntawd ces yeej piav tes ua dog dig xwb los lawv yeej tsis nkag siab li thiab, nws yeej piav tes ua dog ua dig, thiab nws kuj ho tsis paub piav tes kom tseem tseem ceev es cov neeg paub thiab lauj thaum no. Ces thaum no ces cov neeg zej zog nyob rau lub zos ntawd los tias nws niam thiab nws txiv lawv kuj paub tau li tias, o, tus me nyuam no tej zaum nws yeej thawj thiab los zoo li no, es ntshe nws loj hlob li no los thiab nws thiaj tsis txawj hais lus, nws thiaj ua niag tib tug ruam tsawv, ho piav tes ua dog ua dig. Tab sis mas tus ntxhais no mas kuj yog ib tug ntxhais nquag nquag kawg nkaus li thiab. Thaum nws loj hlob muaj rau xya xyoo li ntawd lawm ces nws yeej nquag nquag tas zog, nws yeej sawv ntxov ntxov los ua tshais tej ua su tej noj, thiab ua tshais ua hmo tej ces yeej kawg tus ntxhais no los ua xwb ntag. Tab sis mas tsuas yog tias nws ruam ruam thiab nws piav tes dog dig li ntawd, nws hais lus tsis muaj neeg paub. Ces thaum ntawd ob niam txiv nws kuj txhawj nws tus ntxhais ntawd kawg nkaus li thiab. Ces dhau los mus ntawd, ces thaum nws muaj hnub nyoog 13 14 xyoos ntawd kiag lawm ntag, nws kuj nto me nyuam hluas nkauj ntawd kiag lawm ntag na. Ces thaum no ces nws ua tau liaj tau teb lawm, ces nws niaj hnub mus pauv zog liaj teb lawm lauj, nws kuj yog ib tug ntxhais ruam ruam thiab. Li ntawd ces nyob rau xab mais thaum ub ces lawv yeej tsis kawm ntawv, lawv thiaj yeej tsis muaj ntaub muaj ntawv zoo li nim no yuav tau kawm ntawv li na. Ces tsuas yog ua liaj ua teb xum xub xwb, 13 14 xyoo ntawd ces yeej tsis paub hais tias yuav mus kawm ntaub kawm ntawv zoo li cas li. Ces tus ntxhais ntawd nws kuj nrog nws niam nws txiv lawv ua liaj ua teb, tas mus lub neej xwb, tab sis mas nws yog ib tug ntxhais ruam ruam tsis txawj hais lus. Nws piav tes ua tab ua tauv xwb yeej tsis muaj neeg paub. Ces thaum dhau mus ntawd lauj, ces lub caij lub nyoog ntawd los tias lub sij hawm ntawd yeej tseem muaj dab muaj tsov hlob hlob kawg nkaus li thiab. Dab tsov los yeej loj tas kev, yeej tom tsiaj pawg lug ntawm tej qab zog thiab. Tsis tas li ntawd los tsaus ntuj zus xwb, ces duab ntxoov ntxoo los luam xwb ces yeej tsov yeej quaj ntsuag qees li tej kaum hav li ntag. Vim nyob rau xab mais thaum ub ntawd mas nej cov laus yeej paub lawm tias nws zoo li cas. Ces lub sij hawm ntawd dab tsov hlob hlob kawg nkaus li thiab lauj, ces tus ntxhais ruam no nws cia li zoo li tsis meej pem lawm lauj, thaum nws twb muaj 15 xyoos kiag lawm ntag. Ces zoo li nws tsis meej pem lawm lauj, nws pheej khiav khiav taug kev rau ub rau no lawm lauj, thaum tus ntxhais zoo li no. Ces nkawd niam txiv nkawd kuj txhawj kawg nkaus thiab. Nkawd kuj xav tias yog ua li cas es nkawd tus me nyuam twb loj hlob tiav nkauj li ntawd los cas yeej tsis paub hais lo lus, es los txog 15 16 xyoo no ces nws cia li ua li cov niag neeg vwm los yog cov niag neeg ruam ntawd li lawm lauj. Ces nkawd txhawj nkawd tus ntxhais ntawd kawg nkaus li thiab. Ces thaum no tus ntxhais ntawd nws zoo nkaus nws feeb meej tsis zoo lawm, ces nws txawm pheej taug kev mus tom liaj tom teb, mus txog tom teb los yeej tsis tshua paub los tsev, ho mus txog, rov qab los txog tom tsev no los yeej tsis paub tias yuav ua tshais ua hmo noj tsuag tsuag yuav rov qab mus ua teb li lawm lauj. Ces nws pom tej me nyuam yaus ntawm tej los nws yeej los nrog tej niag me nyuam yaus ua si li lawm ntag. Ces thaum no nws niam thiab nws txiv ntsia nws txawv heev lawm, vim tias nws tsis thooj li tus yav tag los lawm thiab lauj thaum no. Ces nkawd kuj txhawj kawg nkaus thiab, tab sis nkawd kuj nrhiav neeb nrhiav tshuaj kho kawg nkaus kho tsis tau tus ntxhais no lawm. Ces thaum no lauj, tus ntxhais niaj hnub taug kev mus rau ub rau no lawm ntag. Ncig qab roob qaum roob ho taug kev mus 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 puag tim tej puag nram tej tsaus ntuj yeej tsis paub los li lawm. Ces muaj neeg mus ntsib ces neeg mam muaj ib co los xwb. Yog mus puag nram tej kwj deg kwj ha tej ces nws yeej mus lib koj pum noj li ntawd li lawm lauj, thaum zoo li no lawm. Ces thaum no ces nws niam thiab nws txiv nkawd kuj txhawj nws kawg nkaus, tus ntxhais ntawd kawg nkaus, uas yog Maiv Vaj ntawd kawg nkaus li. Ces lub sij hawm dhau los mus ib hlis tom qab kiag ntawd xwb ntag, ces tus ntxhais haj yam tsis meej pem lawm lauj. Tus ntxhais ces ntuj teb tag hmo los nws yeej sawv nws mus lawm li lauj thaum no. Ces nws niam thiab nws txiv txhawj nws lawm, vim hais tias nws ruam ruam ces nws mus nws yeej tsis paub los, ntuj teb tag hmo los nws yuav mus li ntag. Ces thaum no nws niam thiab nws txiv, yog Maiv Vaj niam thiab Maiv Vaj txiv nkawd hais tsis tau Maiv Vaj lawm, vim tias Maiv Vaj nws tsis yog ib tug neeg paub lus es hais kom nws paub. Ces hais ntau ces nws khiav lawm, hais ntau ces nws khiav lawm xwb ntag. Ces thaum zoo li no lauj, ces Maiv Vaj txiv thiaj muab Maiv Vaj khi rau ntawm tawj txaj. Ces kuj muab khi ib hnub nkawd kuj mus ua teb los txog, ces nws kuj nyob tib pob ntawm ntug txaj nws cem cem tas zog li lauj thaum no. Nws tsis tau mov noj nws tshaib plab kawg nkaus. Ces nws thiaj li tau quaj quaj ces nws niam kuj tau los muab daws lauj thaum no. Los muab daws ces Maiv Vaj txiv kuj tau hais rau nws niam tias kom txhob muab daws, niag vwm vwm li lawm, es kom cia cia nws nyob nws twj ywm es txhob rov maj muab daws. Ces ib ob hnub tso saib nws zoo li cas rov qab muab nws tso. Ces thaum no Maiv Vaj niam los hlub hlub Maiv Vaj kawg nkaus li thiab. Tsuas yog niag ruam ruam xwb os, niag yav tag los nws yeej nquag nquag pab pab Maiv Vaj niam kawg nkaus ces Maiv Vaj niam los kuj hlub hlub kawg nkaus li thiab. Ces yog no thaum no lauj, ces mam muab Maiv Vaj daws. Muab daws tau ces Maiv Vaj mam li los muab mov rau Maiv Vaj noj ces Maiv Vaj los noj mov rog dig. Ces hmo ntawd ploj lawm lauj, ces tag kis kaj ntug na, Maiv Vaj niam thiab Maiv Vaj txiv nkawd mam mus nrhiav. Ces pom pw puag nram qab zog, pw puag nram qab zog, muaj ib tug kwj deg ces nws txawm mus pw hauv tus kwj ha hauv. Ces kuj muaj ib pab npua coob coob kawg nkaus li thiab, vim nyob rau lub sij hawm ntawd peb Hmoob lub neej thaum ub mas yeej muaj tsiaj zoo ntawd na, yeej muaj npua muaj nyuj twm, qaib npua coob coob tas zog tsis zoo li no. es yuav hnov suab tsheb suab nyob hoov. Cov laus thaum ub ntawd ces tsuas hnov suab me es, suab nyuj suab twm, suab npua suab qaib, nws tsis zoo li xas mais no li na. Ces tus ntxhais Maiv Vaj no thiaj mus nrog cov niag ib pab npua pw nram kwj ha. Ces thaum no ces nws niam thiab nws txiv mam li nrhiav pom lauj, ces mam muab Maiv Vaj coj los pem tsev no. Ces thaum muab coj los txog pem tsev no, ces kuj rov qab muab khi dua thiab ntag. Ces muab khi ntawd ib hnub ces nkawd mus tom teb lawm ntag. Ces ib chim tsaus ntuj los txog Maiv Vaj niam rov qab muab Maiv Vaj tso dua thiab. Ces thaum no ces Maiv Vaj chim heev lawm ntag. Ces nyob rau li hmo ntawd ces cia ploj li lawm lauj. Thaum no Maiv Vaj cia ploj li lawm ces xyov yuav mus dua qhov twg li lawm ntag. Ces kaj ntug nkawd yeej mus nrhiav tsis pom li lauj. Thaum mus nrhiav tsis pom lawm ces nkawd txhawj lawm ntag lauj, hais tias niag ruam ruam tsam ib pliag nws taug kev mus puag nram tej muaj neeg muab ua cas, los yog tias nws taug taug kev mus puag nram tej es nws cia li mus dhia qhov ntuj, los yog tias nws cia mus ua cas li lauj niag ntxhais ruam no. Ces thaum no ces lawv mam li hu lawv cov kwv tij uas yog Maiv Vaj, lawv cov kwv tij nyob rau lub zos ntawd lawv kuj mam mus nrhiav, mus nrhiav ces tsis pom li lauj. Thaum no mus nrhiav txhua lub kaum roob txhua lub kaum hav mus txog qhov twg los tsis pom li ntag. Ces thaum ntawd lawv twb nrhiav tau tsib hnub nkaus tsis pom li lawm lauj, ntsiag tag li lawm ntag. Ces lawv mus nrhiav tsis pom li ntawd ces lawv los so lawm. Lawv tias li ntawd ces yeej kawg ploj li lawm xwb. Ces lub sij hawm twb dhau los mus kiag ib as thiv kiag lawm ntag na, xya hnub los yog yim hnub kiag ntawd lawm. Ces muaj ib tug yawg laus, tus yawg ntawd kuj nyob lub zos ntawd thiab. Nws mas yog ib tug neeg nyiam nyiam yos hav zoov kawg nkaus li lauj thaum no. Ces nws kuj mus ntawm lawv qab zos ntawd pob nrad, ces kuj muaj ib lub roob ntawd pob sab tid thiab lauj. Ces lawv kuj mus yos yos hav zoov kawg nkaus li thiab nyob rau lub dawm uas yog lub roob ntawd puag sab tid. Ces thaum nws mus txog pob tim lub roob tid, ces tseem muaj ib tug kwj deg no, tseem muaj ib tug kwj deg ces ua li cas thaum no lauj, ces nws pais yos hav zoov txog puag tom tus kwj deg ntawd ces tseem pom ib txhia zoo nkaus hneev dab tsi no, zoo nkaus hneev tsov ntag no, tab sis mas yeej tsis thooj hneev tsov li ntag. Ces zoo nkaus hneev neeg thiab ho zoo nkaus hneev tsov thiab, pom cov tsawj pem thiab ho pom ib tug ntes tsawv nram no thiab ntag. Tab sis mas yeej pom ob peb tug, tab sis mas pom ib tug mas txawv tshaj plaws li ntag, pom ib txhia ces yeej yog hneev tsov kiag li lawm ntag. Ces thaum no nws ntshai lauj, ces nws ntshai, ces nws kuj txias siab kawg nkaus li thiab. Mam li nyob rau yawg no mas yog ib tug yawg nyiam nyiam zos hav zoov kawg nkaus. Luag tej tsis mus los nws ib leeg xwb los nws yeej mus, nws ib leeg li lauj. Ces thaum no ces nws kuj xav tias tej zaum tsiaj ntag na, tab sis nws pom li ntawd ces nws kuj me siab tsawv thiab, tab sis mas nws kuj hais tias mam li ceev faj no. Ces thaum no lauj, ces nws kuj tau maj mam taug cov neeg tsov ntawd mus txog ntua pob tom lub me nyuam tiaj ntag lauj. Lub me nyuam tiaj no mas yeej yog ib lub me nyuam tiaj hav zoov txias txias kawg nkaus li lauj. Muaj tej niag xyoob ntoo loj loj tas kev li ntag. Cov niag xyoob ntoo thaum ub ntawd mas nej yeej paub lawm tias zoo li cas. Yeej yog tib txhia niag hav zoov nuj txeeg nruab xiab, hav xyoob hav ntoo loj li loj nrov qev, hnov me nas me noog quaj ntsuag qees li lauj. Ces mus txog ntua tom lub plawv tiaj ntawd ces me kab me noog ntsiag tag, thaum ntawd ces twb yuav tsaus ntuj, ntshe twb yav 4 moos los yog 5 moos ntawd lawm ntag lauj, twb yuav tsaus ntuj hnub twb ploj ntais kiag puag tim npoo roob lawm ntag. Ces thaum no ces yawg mus txog ntua tom lub me nyuam tiaj me me li ntawd ces cas yawg txias txias siab tas kev ces nyuam qhuav muaj ob peb ruam tom ntej kiag xwb ntag. Ces sim hnov tib pas tsw lwj ntxiag ntag lauj, tib pas tsw nyoos ntxiag ntag. Ces thaum no ces ploj li mus kiag tom ntej li ob peb ruam xwb thiab ntag. Ces ntsia kiag pem qaum kev na pem muaj ib tsob ntoo loj loj tas zog ntag lauj. Ntsia kiag pem qab ntoo es tsob ntoo ntawd kiag lub hauv paus ntawd ces pom tib qho dab tsi mas dub nciab xwb, txaus ntshai tas kev li lauj. Thaum ntawd ces tsw nyoos ntxiag xwb ntag. Ces yawg ntshai kawg nkaus li lawm lauj thaum zoo li no. Ces thaum ntawd ces yawg tsis tau luag lawm, thaum ntawd yawg siab me kiag lawm lauj, yawg ntshai lawm ntag. Ces yawg tau xav kiag twj ywm hauv siab tias, Ub, tus no mas xyov yog dab tsi lauj. Vim hais tias yuav luag tsaus ntuj no thiab, pom tib tug dub nciab zoo ntawd xwb mas xyov yog dab tsi lauj. Ces zaum no ces tsis khw li lawm lauj, rov qab thaum tseem ntxov no xwb ntag, tsuas tsaus ntuj ib me pliag zoj kuv mus txog tsev xwb ntag nawb. Ces thaum no lauj, yawg tig loo rov qab los lawm ntag. Ces ub, los txog tim zos no, ces yawg mam los piav rau cov neeg zej zog tias, Ub, kuv mus txog pob tid mas pom tib qho dab tsi zoo ntawd mas tsis tau luag kiag li lauj. Ces thaum ntawd ces mam li mus piav li ntawd ces cov neeg zej zog kuj ntshai kawg nkaus li thiab lauj thaum no. Vim hais tias txoj kev ntawd mas thaum cov neeg ntawd yeej niaj hnub mus yos hav zoov li thiab ntag. Twb tsuas yog tseg kiag tau ob peb hnub ntawd es lub caij ntawd yog caij los ua teb dua lawm, es maj maj ua teb es tsis tau mus yos lawm xwb, ces yog tseg tau ob peb hnub ntawd xwb ntag. Ces ub, thaum li no lauj, ces tseg kiag tau ob peb hnub kiag xwb ntag. Ces lawv pab kwv tij nyob tom ntug zos kiag xwb ntag, ces lawv tseem rov qab sib yaum tias, Ub, peb ua liaj ua teb tiav tag los yog xyeej sij hawm zog lawm ces peb mus yos hav zoov lawm pob nram qab zog puag tim lub roob ntawd pog sab nraud. Peb rov qab mus yos hav zoov pob nraud seb puas muaj tsiaj dab tsi peb tu ob peb tug tsiaj coj los noj. Rov qab tua los noj peb thiaj li muaj zog teb dua lauj no ces lawv kuj, cov kwv tij kuj npaj ntsuag qees kuj tias sib yaum mus li ob peb hmos lawm ntag. Ces ub, thaum zoo no lauj, ces lawv npaj tau txhuv noj li pw ntawm peb plaub hmos ntawd thiab ntag. Ces ib leeg ev ib nra txhuv thiab kwv ib leeg rab phom, ces ncaj nraim lawm ntag thaum zoo no na. Ncaj nraim lawm lauj, ces pais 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 txog ntua pob tim lub tiaj ntawd ntag. Ces ua cas hnov tsw tsw nyoos lauj, tsw tsw nyoos ces mus txog ntua tom ntej zog xwb ntag ces lawv ntsia pem qaum kev no has ntuj, pom kawg tias pom tib ce niag qaub ncaws no es muaj ntsis phob ntawd vim tias niag ntxhais ruam ntawd mas thaum nws ploj li ntawd mas lawv yeej muab nws khi khi li ntawd ces yeej muaj ib txij niag sawv hlau muab coj rau nws coj no, ho yeej tseem muab ib lub kauj toog npab muab rau ntawm nws caj npab, ho yeej muab cov niag hlua hlau yeej muab khi niag ntxhais ruam ntawd tej niag ko taw ces yeej muab khi li ntawd li ntag ces thaum ploj lawm ces nws cia ploj li ntawd lawm xwb thiab no. Ces thaum no lawv mus pom li ntawd lauj ces lawv pom niag qhov niag lwj lwj ntawd twb dua zog li ntawd ces lawv mam mus saib ze ze ces ua cas pom ib ce zoo nkaus khaub ncaws tsawv ntag lauj thaum no. Tab sis mas tib pawg niag dub nciab meem mias xwb thiab ces pom tsis khav thiab lauj. Ces ub, thaum no lauj, thaum no ces lawv thiaj li tau mus tom ntej zog na ua cas pom kiag txoj lw sawv kiag ntawm tib pawg ntawd mus no lauj. Pom sawv kiag txoj lw ntawd ntag. Ces ub, thaum zoo li no lauj lawv thiaj li tau taug txoj lw no kiag thiab ntag na. Lawv kuj tau taug kiag txoj lw no, taug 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 txoj lw no mus txog ntua pob tom ntug kwj ha. Ces txoj lw ntawd mas yeej tib txog niag loj li loj no lauj hais no. Ub, ces thaum mus txog ntua tom ib tug kwj deg ua hav iav tsawv ntag, ces txias tas zog, lub hav dej no txias siab tas kev li lawv mus txog ntawd ces ub, tsw nyoos ntxiag li thiab ntag na. Tsw nyoos ntxiag ho rhiab siab tas tas li lauj. Thaum ntawd ces lawv pab ntawd ces yeej ntshai kawg nkaus tab sis mas lawv muaj ob peb leeg ces lawv kuj siab tawv qhawv thiab ntag. Lawv kuj taug tias seb yog tus tsiaj dab tsi loj mus no thiab, thiab ua cas yeej tsis pom hais qhov twg los li ces cia pom sawv kiag ntawm tib pawg niag dub nciab ntawd lawm xwb thiab no na. Ces ub, thaum zoo no lauj, ces lawv mus txog ntua ntawm lub hav iav li ntawd lauj, ces ua cas pom kiag ib tug hneev no lauj. Pom kiag tib tug hneev ces ub, cuag hneev tsov ntag. Yeej pom kiag cov rau ces yeej cuag hneev tsov lawm ntag tab sis mas ua niag ntev tsawv thiab no na, ces zoo nkaus sab niag ko taw thiab. Ua cas hneev tsov, yeej pom zoo nkaus hneev tsov ntag, cas lub tsawj ho zoo nkaus tsawj neeg thiab no lauj. Ces ub, taug mus ob peb ruam pem ntej zog kiag pem qhov av nyas tsawv ces pom kiag tseeb tseeb lawm ntag lauj. Ces zoo nkaus hneev neeg lawm thiab lauj thaum zoo no. Tab sis mas yeej muaj zawj zoo nkaus hneev tsov li ntawd thiab. Ces thaum no lawv xav zoj tias ub tsis tau luag na, yog zoo no xwb mas peb tsis tau luag mus txoj kev no tod li lawm ntag. Thaum zoo li no ces peb kav tsij rov qab sai sai tam sim no xwb ntag. Ces thaum lawv taug ntawd ces ntshe twb yog 5 moos tawm yav yuav luag tsaus ntuj, cov kab noog quaj ntsuag qees, cov kab twb quaj ntsiag zog nas tsawb dhia ntsuag qees ntawd lawm ntag lauj. Ces thaum ntawd lawv sib tham ntsuag qees ces tsis khwv lauj, peb ces kawg rov qab thaum tseem ntxov zog no xwb ntag lauj. Yog peb tseem pw no thiab mas tsis tau li ntag, vim hais tias tus hneev no mas xyov yog hneev tsov los yog hneev dab tsi li lauj. Mas ua cas yeej tsis pom hneev los qhov twg los li, thiab yeej tsis pom lw li, ua cas pom kiag sawv tib txog lw kiag ntawd, tib pawg dub nciab ntawd tuaj xwb mas xyov yog dab tsi li lauj. Mas zoo no peb kav tsij rov qab thaum tseem ntxov no xwb ntag lauj. Ces thaum li no lauj ces lawv sib tham zoj li ntawd tib pliag zoj xwb ntag, ces lawv tig loo rov qab los lawm ces leej kab lub teeb ces los lawm lauj, los txog ntua pog tim zos tim no thiab ntag. Los txog ntua tim no mas ntshe twb 10 moos tawm li ntawd, twb 10 moos tawm li ntawd lawm. Ces ub kaj ntug tag kis ces lawv kuj mam qhia rau cov neeg zej zog. Ces tus kwv tij uas yog xub mus pom, thaum es tsw tsw lwj ho pom tib tug dub nciab pheej ev ntawm lub hauv paus ntoo ntawd ces lawv mam sib tham ces ub neb tsis paub xwb os. Thaum ntawd kuv mus mas yeej pom tib tug dab tsi es pw dub nciab tib tug pw pheej ev puag tim lub niag hav tiaj puag tid muaj ib tsob ntoo, es peb twb tham nej tsis paub li cas. Ces lawv kuj tias ub peb yeej tsis tau paub li na, ua cas thib no peb mus txog kiag ntawm lub tiaj muaj ib tsob ntoo, tsob ntoo ntawd mas yog tsob ntoo loj tas kev zoo nkaus xyov vaj khaum los ntoo dab tsi li ntag. Ces pom tib pawg dub nciab tsw nyoos ntxiag tias zoo nkaus muaj ib ce khaub ncaws thiab no lauj. Tab sis mas ces khaub ncaws ntawd mas zoo nkaus qub qub npov nphob, zoo nkaus cov niag, nim no ris tsho Hmoob es cov niag ris tsho Hmoob qub qub ntawd npov nphob li ntawd xwb ntag. Tab sis mas yeej pom tsis tseeb tias xyov yog khaub ncaws los xyov yog dab tsi li lauj. Ces peb taug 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 mus txog ntua pog tom ntej no ha, ub muaj tib txog lw es ncaim kiag ntawd qhov tuag ntawd, qhov tib pawg dub nciab ntawd lawm mas tib txog lw mas loj tsis loj li lauj. Thaum no ces peb taug mus txog ntua pog tom kwj ha ces mam mus pom tib tug hneev tod mas xyov yog hneev zoo cas, tib tug hneev zoo nkaus hneev neeg ho tsis zoo li hneev neeg thiab, ho zoo li hneev tsov thiab no thiab lauj. Tiam sis mas ho tsis thooj li hneev tsov thiab, ho muaj tsawj zoo nkaus ko taw neeg thiab. Nram no ua tsawj zoo ntawd thiab, tab sis pem cov niag ntiv taw ces zoo nkaus ua cov niag ntiv taw neeg thiab lauj. Thiab tab sis mas nws ho muaj cov niag rau me me ntawd thiab, cov niag rau me me ntawd nws ho tsuj tsuj li ntawd thiab, tab sis mas cov niag hneev taw ntawd mas zoo nkaus hneev taw neeg kiag lawm ntag. Ho niag yeej tsis luv li lauj, niag tib txhais niag ntev tsawv ntshe muaj li ib dos ntawd ntag, ces zoo nkaus ko taw neeg ntawd ntag lauj. Ces peb ntshai dhau ces peb thiaj tau rov qab los tsev no lawm. No ces ub thaum zoo ntawd lauj, ces lawv kuj muaj ib lub tshav nyuj nyob tsis deb tsis ze ntawd kiag thiab ntag. Ces thaum no lauj kaj ntug tag kis, lawv sib tham li ntawd tag ces kaj ntug tag kis lauj, ces lawv pab kwv tij lawv thiaj tau mus xyuas lawv cov nyuj nyob pob pem lub tshav nyuj, vim tias nyob rau lub sij hawm ntawd mas tsov tom tom nyuj tas zog thiab lauj, nyob lub sij hawm ntawd na. Ces lawv thiaj tau mam mus xyuas lawv cov nyuj ces ub muaj ib tug tsov tias nyuam qhuav los tom lawv tus nyuj kiag thiab ntag. Ces ub tom tus nyuj ntawd mas ntshe twb yog tus nyuj 5 xyoos 6 xyoo lawm lauj. Ces los tom ces twb los muab tej plab hnyuv tej noj tag, los muab lauj noj hnyuv, tej plab tej hnyuv tej noj tag noj tshiab tshiab tom li hmo ntawd kiag xwb ntag. Ces ub thaum zoo no lauj, ces lawv mus pom li ntawd lauj, ces lawv thiaj tias zaum no mas tus tsov no mas tej zaum loj heev li lawm na. Ces lawv thiaj tau mam sib tham kiag li ntawd ces lawv mam rov qab los nram zos no ces lawv los sab laj rau cov laus ces lawv mam li tias ub yog zoo no mas kav tsij mus cuab ntas npuj rau xwb ntag no lauj. Ces thaum lawv sib tham li ntawd ces lawv thiaj tau mam li mus pob pem lub tshav nyuj. Ces lawv mam li mus cuab lauj, thaum zoo no lawv mam mus cuab caws kiag rau ntawm tus tsov ntag. Tus nyuj uas yog tsov muab tom ntawd caws kiag pem toj zog ntag lauj. Ces lawv kuj cab sab vim cov laus thaum ub ntawd mas lawv yeej nyiam cuab ntas npuj thiab cuab npua tej xwb, thiab caws phom nkaus nkaus xwb ntag. Vim nyob rau lub sij hawm ntawd dab tsov loj hlob li ntawd ces lawv yeej ua li ntawd mas thiaj cuab tau tej tsov loj loj li ntawd xwb ntag. Ces lawv thiaj pw zov ntag. Ces thaum lub sij hawm nyuam qhuav dhau los mus tsis ntev, lawv cuab tag li ntawd xwb ces tsaus ntuj ntshe lub sij hawm ntawd nyuam qhuav yog 4 moos xwb ntag no. Ces tus tsov ntawd twb los, ces twb los mag nta npuj lawm ntag. Ces tus tsov ntawd twb mag nta npuj thaum ntawd lauj, ces tus tsov twb raug mob ces tus tsov twb pus ntawd tom ntej zog lawm ntag. Tab sis mas mus tuag tom ntej zog kiag xwb ntag. Ces teg plab tshab plaws ho ib tug ces teg ntawm lub nruab nrog ntawd tshab plaws sab tod li thiab no lauj. Ces thaum zoo li no lauj, ces kaj ntug tag kis lauj, ces mas cuab tib ntxo mus saib na has, ua nta npuj txhais lawm tiag lauj. Ces nyuam qhuav tom ntej zog xwb ces tsw nyoos ntxiag lauj. Thaum zoo li no tsw nyoos ntxiag xwb ntag. Ces lawv mus ob ruam tom ntej zog xwb ces ua tib tug tsov pw tib pob tod lawm ntag lauj. Tib tug tsov mas loj tiag tiag, tus tsov no, tsov mas loj nkaus sam nees ib yam cov laus hais lawm tiag tiag lauj. Tus no loj hlob li no yeej tsis tau pom ib tug tsov yuav loj tag mus no lauj. Ces lawv tias, Ua, yog thaum zoo no lawm ces peb kav tsij mus hais cov nam zos es tuaj nrog peb kwv coj mus ua noj xwb lauj. Peb tsawg mus no mas peb yeej kwv tsis tau li lauj. Ces thaum no lawv thiaj li mam li los mus hais cov nam zos no. Mam li los hais cov nam zos no, ces lawv thiaj mam tuaj txog. Ces ua, lawv hais tias zoo no xwb ces, loj tag mus no xwb ces peb kav tsij muab luas, es peb ev ib txhia ho ib txhia ces ev tsis tag ces kav liam lauj. Vim hais tias nyob rau lub sij hawm ntawd los dab tsov loj hlob kawg nkaus li thiab, ces tej neeg tej los yeej ntshai tsov kawg nkaus li thiab lauj, ntshai dab ntshai tsov kawg nkaus li. Ces lawv mam li mus hais cov nam zos tuaj txog li ntawd ces lawv mam li muab tus tsov ntawd luas no lauj. Ces thaum lawv hlais cov leeg tes, thaum lawv hlais cov tawv, lawv mam li luas cov tawv los mus, lawv muab daim tawv luas kom zoo nkauj no lauj. Ces thaum lawv luas los txog ntawm sab tes lauj, ces pom ib lub hlau nyob ntawd ntag. Ces lub hlau tseem nyob rawv ntawm tus tsov ntawd sab tes lauj. Lawv hlais na ua cas tawv tawv, lawv mam muab hlais saib na has ntuj, tib lub niag hlau qub qub xeb xeb tas zog nyob ntawm sab tes lauj. Ces lawv ua li cas txawv tag mus no. Ces lawv thiaj mam li tau hlais rau nram ko taw, sim saib nram ko taw ho zoo cas thiab no lauj. Ces thaum no ces lawv mam li saib hlais kiag nram ko taw los, muaj peb txoj saw hlau khi rau nyob rau nrad thiab lauj. Thaum no ces thaum lawv pom zoo li ntawd ces lawv ntshai lauj, lawv tso plhuav tus tsov ntawd tseg lawm ntag lauj. Ces lawv, yog ua cas lauj, cas txawv tag mus no lauj. Ces lawv thiaj mam tau sib sab laj sib tham lauj hais tias yog vim li cas tus tsov no yuav txawv tag mus no ces thaum no lauj, ces lawv mam muab tso plhuav tseg tias yog zoo no xwb mas peb yeej tsis zoo muab luas los tias tsis zoo phais ntxiv li lauj. Yog tseem zoo li no thiab no ces thaum ntawd ces lawv thiaj tau, yog zoo no xwb ces kav liam tsis noj li lauj, mus nram tsev mus tham rau cov laus nram tsev seb cov laus hais cas rau lauj. No ces thaum li ntawd lauj ces lawv tso tseg lauj, ces lawv los nram zos no lauj. Ces lawv mam li sib tham rau cov laus, ces cov laus mas tias yog vim li cas cas txawv tag mus ntawd. Ces mam tham rau cov neeg zej zog ces mam li tham ncha mus txog rau Maiv Vaj niam thiab Maiv Vaj txiv lawv hais tias lawv caw tau ib tug tsov puag tom lub tshav nyuj tod mas loj tiag tiag. Thiab tsis tas li ntawd lawv muab coj los luas, mas luas ntawm sab tes mas tseem muaj ib lub khawb hlau zoo nkaus lub kauj toog npab nyob ntawd, ho nyob rau ntawm ko taw los yeej tseem muaj ib txhia sawv hlau nyob rau nrad thiab no lauj. Ces lawv ntshai ntshai li ntawd ces lawv thiaj li tsis kam muab tus tsov ntawd phais ces lawv thiaj mam rov qab los nram tsev no lauj. Ces cov neeg ntshai dhau lawm ces cov neeg los nram zos no ces los tham rau lawv. Ces hnov neeg zej zog qw ntsuag qees thiab yeej hais ntsuag qees li ntawd li lauj. Thaum zoo ntawd ces Maiv Vaj niam thiab Maiv Vaj txiv thiaj mam paub li ntawd ces lawv thiaj mam tias, Yog ntawd mas xyov nws yog nws dab tsi lauj, tej zaum ntshe yog neeg xwb lauj. Ces lawv sib tham li ntawd ces lawv mam li ras txog tias thaum ntawd Maiv Vaj Es niag poj niag ntxhais ruam ntawd es nyob nyob nws cia li ploj li ntawd lawm, ntshai tsam yog nws ne. No ces thaum ntawd lawv mam dheev txog lauj, ces mas lawv mam li tias tej zaum yeej yog li lawm ntag lauj. Ntshe yog niag ntxhais ruam uas yog Maiv Vaj ntawd mus ntshe nws cia li mus ua tsov li los yog ua cas li lauj. Mas nyob rau thaum ntawd mas lawv yeej muab Maiv Vaj khi thiab yeej muab xauv xauv tas zog li ces yeej muab lub niag kauj toog npab rau nws coj ntawm sab tes thiab. Ho nyob rau ntawm nws ko taw ces yeej muab cov niag sawv hlau muab coj los khi rau yeej muab pav rau thiab no. Ces lawv thiaj mam tias, Yog zoo li no mas yog kiag lauj, no mas yog Maiv Vaj kiag li lauj, uas yog niag ntxhais ruam ntawd kiag lauj. Vim hais tias lub sij hawm yav tag los uas yog dhau los mus lub rau lub xuaj uas muaj tus tsov loj loj no thiab tom tom nyuj li ntawd los ces Maiv Vaj cia xiam thaum ntawd los lawm. Ces lawv mam li sib tham li ntawd ces thaum ploj li ntawd lawm ces lawv thiaj mam li tau tias, Peb mus yos hav zoov es mus txog puag tim lub niag kwj ha puag tid no ha, pom tib tug dab tsi mas lwj lwj ho, tib tug dub nciab pheej ev ntawm niag ntoo. Cas tom qab ntawd muaj ib pab lawv mus los lawv yeej tseem pom tib pawg niag dub nciab zoo ntawd tab sis mas ho pom tib txoj lw loj loj sawv kiag ntawm qhov chaw pawg loj loj ntawd lawm. Ces lawv muab taug taug mus txog puag tom kwj deg na ua cas pom tib niag zoo nkaus hneev tsov ho tsis zoo hneev tsov zoo nkaus hneev neeg thiab. Ces ntshai ntshai ces lawv thiaj los lauj. Ces thaum no ces lawv yeej paub kiag tseeb tseeb lawm tias thaum no ces yeej yog Maiv Vaj lauj, es yog niag ntxhais ruam ntawd ces txia mus ua niag tsov li lauj. Ces lawv mam li mus muab niag tsov ntawd kwv coj los puag nram zos no. Ces mam li muab coj los kwv, lawv xav tias niag tsov xwb tab sis mas nim no zoo ntawd ces lawv kuj tsis pom qab ua cas lauj. Ces lawv los muab niag tsov ntawd kwv los txog puag nram hav no ces hnyav dhau hwv lawv kwv tsis tau ces lawv thiaj tau mam li muab niag tsov ntawd cia ntawd lauj. Ces lawv mam li khawb ib lub qhov loj loj muab niag tsov ntawd coj los faus rau ntawd. Ces lawv mam los tso niag ntxhais ntawd plig nyob rau nram zos no lauj. Lawv yeej tsis muab niag tsov ntawd ua dab ua qhuas li thiab, tab sis lawv yeej paub tseeb tseeb lawm tias niag ntxhais ntawd ces twb tuag mus ua tsov, yog tias twb txia mus ua tsov li ntawd lauj. Nyob nyob nws cia li txia mus ua tsov li ntawd lauj. Ces thaum no ces lawv mam muab niag ntxhais ntawd tso plig nram tsev nram no thiab ces mam muab niag tsov faus pem tag. Ces ob peb hnub tom qab ntawd kiag xwb ces cov neeg zej zog hauv mus pob pem lub txoj kev uas yog muab niag tsov ntawd faus ces muaj dab tsi los muab niag tsov ntawd lub tsev, ces lawv yeej muab khawb faus ces lawv muab ua zoo nkaus lub ntxa thiab ntag na. Vim hais tias lawv yeej paub lawm hais tias yeej yog tsis yog tsov ho yeej tsuas yog Maiv Vaj uas yog niag ntxhais ruam ntawd tuag mus xwb, los yog nws cia li txia mus ua niag tsov ntawd lawm xwb ces yeej tsis yog tsov li no lawm. Rau qhov tej sawv hlau ntawd nws yeej tseem nyob li ntawd. Ces tos qhov lawv ntseeg tshaj plaws rau tus tsov no, ces lawv ntseeg li ntawd ces lawv thiaj muab ua dab ua qhua li ntawd. Ces lawv mus pom lub qhov muab tus tsov ntawd faus ces ua dab tsi los muab khawb los muab khawb ces ob cag ces av liab ploog, ces yeej tsis pom tus tsov ntawd, ces xyov ua cas li lauj. Ces lawv mam los tham qhia rau cov neeg zej zog no tias, Peb mus yos peb rov qab mus puag pem no yeej tsis pom tus tsov nyob hauv li, xyov tus tsov dua twg li lauj. Ces thaum zoo no lauj, ces lawv kuj ntshai kawg nkaus li thiab. Ces dhau mus li ntawd, ces lawv kuj paub zoo zoo lawm hais tias Maiv Vaj uas yog niag ntxhais ruam ntawd tuag, nws cia li ploj nyob nyob es nws cia li khiav li ntawd, tsaus ntuj nws cia li khiav ploj li ntawd lawm. Ces yeej tsuas yog nws mus ua li ntawd es thiaj li mus ua niag tsov ntawd lawm. Ces nyob li zaj no es kuv tsuas muab nws hais los tias coj los tham xaus tso tseg xwb li no xwb. Vam thiab cia siab tias zaj no nws yog ib zaj muaj tseeb kawg nkaus li. Nej ho nrog kuv mloog thiab tias zaj no uas kuv muab tham no ne nws ho puas yog ib zaj muaj tseeb thiab nws ho puas yog ib zaj txaus ntshai raws li qhov kuv tham no thiab. Es peb mloog tag no peb mam muab coj mus xav tias nyob rau lub sij hawm ntawd es peb puas muaj tej tug neeg uas nws ploj li no lawm, es nws cia li tshwm sim muaj tej yam zoo no thiab. Es yog no Zoo siab ntau rau kuv ib tsoom me niam txiv kwv tij nkauj muam phooj ywg Hmoob mog thiab tshua txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav koom nrog kuv lub paus nkawd kawg lub ntsis no thiab. Vam hais tias thaum kawg no nej mloog tag lawm, nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Es peb mam sib ntsib nyob rau zaj tshiab uas txuas ntxiv tom ntej no.